Assalamualaikum, kembali lagi bersama saya dengan informasi herbal-herbal bermanfaat. Kali ini saya mau membahas sebuah produk yaitu tanaman kumis kucing. Tanaman kumis kucing memiliki banyak manfaat untuk meringankan beberapa penyakit. Kumis kucing juga sering dijadikan sebagai obat saluran kemih hingga meringankan batuk. Kumis kucing yang memiliki nama latin Orthosipon aristatus termasuk tanaman dari famili Lamiaceae. Di Indonesia, tanaman ini dikenal sebagai obat alami dan memiliki segudang manfaat untuk kesehatan sampai kecantikan. Kandungan kumis kucing antara lain mengandung tinggi kalium, glikosida, ortosiponon yang bagus untuk menurunkan kadar asam urat, fosfat, dan oksalat dalam tubuh. Berkat kandungan tersebut, ada beragam manfaat yang dapat diperoleh dalam mengkonsumsi tanaman kumis kucing. Yang pertama, dapat menyembuhkan infeksi saluran kemih. Kumis kucing bermanfaat untuk membersihkan traktat, sehingga manfaat kumis kucing sangat efektif dalam melawan infeksi. Seseorang yang terkena penyakit ISK atau infeksi saluran kemih biasanya disarankan untuk mengkonsumsi air rebusan daun kumis kucing. Yang kedua, dapat mengobati gangguan ginjal. Kumis kucing juga populer disebut sebagai tanaman ginjal. Di Pulau Jawa, manfaat kumis kucing telah dikenal luas, salah satunya adalah mengobati gangguan ginjal. Kabarnya, kumis kucing dapat menghilangkan batu ginjal hingga berukuran 5 cm. Yang ketiga, dapat atasi rematik. Rematik merupakan penyakit yang menimbulkan rasa sakit ketika otot atau persendian mengalami peradangan atau pembengkakan. Cara mengolah kumis kucing sebagai obat cukup mudah. Langkah pertama, siapkan daun kumis kucing sebanyak 5 lembar dan rebus dengan 3 gelas air. Setelah itu, tunggu sampai dingin dan siap untuk diminum. Dosis yang dianjurkan adalah minum 3 kali sehari sebanyak setengah gelas setiap minum. Yang keempat, dapat meredakan batuk. Ternyata khasiat kumis kucing sangat banyak, salah satunya adalah dapat meredakan batuk. Cara mengolah daun kumis kucing untuk meredakan batuk adalah dengan menyiapkan 15 hingga 20 gram ditambah dengan 1 gelas air. Rebus dan airnya diminum 3 kali sehari, dosisnya adalah 1 gelas. Yang kelima, dapat mengobati gusi bengkak. Ketika seseorang menderita penyakit gusi berdarah, maka dapat diatasi dengan berkumur dengan air rebusan kumis kucing. Sehingga kalau ingin redakan gusi bengkak bisa lebih memudahkan atasi gusi bengkak. Yang keenam, dapat mengontrol kadar gula darah. Seseorang dengan diabetes bisa mendapatkan khasiat kumis kucing. Kandungan kumis kucing bisa bermanfaat dan terbukti dapat mengontrol gula darah di dalam tubuh. Yang ketujuh, dapat menurunkan tekanan darah tinggi. Kandungan dalam kumis kucing dapat membantu mengurangi tekanan darah tinggi. Kabarnya antioksidan yang ada dan zat anti peradangan dalam kumis kucing sangat baik untuk penderita darah tinggi. Zat kimia yang disebut metilripariochromen dapat mengurangi tekanan darah sistolik pada tikus. Hal ini kemungkinan besar akan berpengaruh juga terhadap tekanan darah manusia. Yang kedelapan, dapat mengurangi gatal karena alergi. Ketika tubuh gatal-gatal karena alergi, salah satu cara mengatasinya adalah dengan mengkonsumsi kumis kucing. Cara mengolah kumis kucing bisa dengan cara merebus setengah genggam kumis kucing bersama dengan meniran dan sambiloto. Ditambah dengan 4 gelas air dan 2 jari temulawak lalu rebus sampai mendidih. Saring ampasnya dan jamu herbal ini bisa diminum sehari 2 kali untuk mengurangi gatal akibat alergi. Yang kesembilan, dapat membantu proses detoksifikasi. Manfaat kumis kucing selanjutnya adalah membantu proses detoksifikasi tubuh. Kumis kucing dapat membantu membersihkan racun dari dalam tubuh. Minuman herbal ini juga dapat dipadu dengan bahan rempah lain seperti jahe. Dan yang ke-10, dapat sebagai anti jamur. Kandungan kumis kucing tidak hanya antioksidan, melainkan zat anti jamur yang dapat mencegah parasit dan zat asing lainnya di dalam tubuh. Manfaat kumis kucing ini juga bisa didapat oleh penderita infeksi jamur yang sudah mengalami peradangan. Nah, itu adalah beragam manfaat yang dapat diperoleh dalam mengkonsumsi tanaman herbal kumis kucing. Di sini tersedia kumis kucing kering dalam kemasan 50 gram. Jika berminat bisa langsung order maupun konsultasi ke nomor yang ada di deskripsi ya.
Jangan lupa untuk subscribe akun ini agar tidak ketinggalan untuk informasi selanjutnya. Dan jangan lupa untuk like, komen, dan share video ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.